Pini abangke jo item do si, aphi tiki bara jat chethan. Abangke non ke fry ke chotong aphan de. To lapen ke pimplam pen lang-ok. Lapu abangke lang-ok ati. Lang-ok ati pen bongbok ke bhajipo. Fry hoi chol abangke. Te lapu abangke non si ready bomlang, lang-ok pen bongbok lo ni ke bhaji ha. Labangke fatty liver along lok lo chungkreng re lo jo. Jo pi do bara. Pini rong pen han amangai jo local han. Labangke morapan lo, mohomungkor, pimplam, te nongoi abang pimplam pen lang-ok. Nongoi han abang chome top ko dei. Melu la di alang. Melu. Pimplam pen lang-ok. Edok, edok ko dei. Abangke non kechotong han ho dei. Oke, chotong han dulu. Lang-ok pen ta ati ta dulu. Lang-ok pen ati bira lang-ok ati pen bongbok bhaji je. Ancho pon ke menyang dupan cholo.